Dwi'm yn meddwl bod na deimlad bod ni'n arloesi. Mwynhau'n hunan oedden ni. Oedd gyda chi hogiau Llandigau a hogiau Bryngwran oedd wedi bod ar y syrcit a wedi gwneud rhyw recordiau mlaen llaw. Ond beth oedd yn digwydd oedd gyda chi Dennis Rhys yn y Ren a hefyd Joe Jones yn Cambrian. Oedd yn watchod Hobaderi Dando bob nos Sadwn. A coffa dam Dano, Josiah Jones, Cambrian. Hwna, gan amlan, dod mewn, galw mewn i'n weld i'r fore di llun. Pwy oedd hwnna oedd gyda ti, oedd rhywun yn canu'n arbennig o dda, oes na gyfeiriad ac yn y blaen. Fel bod nhw'n gallu, i recordio nhw, felly oedd un o'r rhaglen honno, dath y syrcit neu'r sîn y recordiau Cymraeg. Gyda dim ond 3 cwmni recordio ar y pryd, beth oedd barn yr artistiaid? Wel, oedd na elfennau amatur yn perthyn i'r cwmnïau. Yn sicr, mi roedden nhw yn aml iawn yn defnyddio llefydd i recordio am ddim neu am gildwrn neu drwy nabod bobl oedd yn gweithio o fewn cyfryngau ag ati. Oedd hi'n bwysig gael adeilad oedd yn gyfleus i'r uned recordio dynnu tu allan a bod na ryw dywelwch tu fewn i'r adeilad a bod yr acoustics yn dda. A fe wnaethon ni ddefnyddio eglwys y plwyf yn Llandybiau i recordio Aled yr Edge. Mi eithon ni mlaen i wneud 7 record am hwn i gyd. Rhyw 5 gyda Josiah Jones, Cambrian, mewn nhw'n neuad fach yn traws, a 1 meic, a pawb o'i gwmpas yn hollol amroffesiynol bellach, dydi. Y drill a'r ddiwrnod recordio efo Joe Cambrian oedd bod ni'n cyfarfod yn neuadd y Penrhyn ac wedyn mi oedd yr artistiaid yn dod i mewn yr rhan fwyaf o'r amser heb gopi o gwbl yn y byd. Felly oedd nhw'n canu'r gan i mi, oedden ni wedyn yn trio gwneud copi sydyn ohono fo. Gair fach o gyngor yr bechgyn, mae Elsi a Glen gyda. Dwi'n meddwl mae 66 nes i'n record gyntaf. A nid mewn stiwdio na byd felly, ond yn neuadd yr Ian Smith yng Nghaerdydd. Ac oedd yn union fel mynd yna a chanu mewn cyngerdd. Gawson ni draffarth mawr yn recordio lle, doedd na neb eisiau'n recordio ni ar y pryd. Ac fe benderfynodd gwr o'r enw Dennis Rhys, sydd yn gyfarwydd i ni gyd fel artistiaid, gymryd yr awena a dweud, wel, fysa chi licio recordio i gwmni driw. Yn sicr yn nhw yn ystod diwedd y 60au ac i fyny trwyddo'r 70au oedd gwerthiant gorau i gwmni recordio driw. Oedd mi oedd na siart gan y Cymro deg uchel cael ei gyhoeddi'n wythnosol wedi cael ei selio'n benna'r werthion recordiau yn y siopau llyfrau Cymraeg. Ac am y gwela ni, ryw 1 bocs recordio, ac yno ryw 1 peiriant recordio bach. Ac yna ryw 3 meicroffon, ac yna mi fydda Dennis yn dweud, reit, ffwrach chi recordiwch. O'n safbwynt i, dwi'n credu mae'r dydd oedd y fan lle oedd rhywun yn dechrau dweud ar byd pop Cymraeg i mewn i ryw fath o mainstream o raglenni teledu. Be oedd yn ddiddorol, dwi'n meddwl, yn y cyfnod yna, mi oedd cenedlaetholdeb oedd yn bodoli yn gyrru rhyw fath o egni creadigol trwy genhedlaeth ifanc iawn. Mi oedd y 60au yn gyfnod arbennig iawn, nid yn unig yng Nghymru, ond drwy'r gorllewin a'r hanner trydydd byd. Yn newodd ond rhyw gyfnod lle digwyddodd llawer iawn o bethau cynhyrfus iawn. Lle roedd pobl ifanc yn teimlo rhyw ryddid newydd a bod na bosibiliadau mawr yn y byd, bod ni'n bosib newid y byd. Roedd fi'n darllen Dafydd Iwan yn fy ngwely bob nos. Ac oedd cael slot wythnosol ar y dydd yn gymorth mawr wrth gwrs i'n enw anwyneb anghenion ni i ddod yn gyfarwydd. Dyddiau cynnar yn ysgol uwchradd, yr cyflwyniad cyntaf ges i ganu ysgafn Cymraeg am hwnni oedd canion Dafydd Iwan. Oedd criw o'r hogiau wedi bod yn Gwersyll Llangranog, dwi'n meddwl, ac wedi dod yn ôl efo'r canion ma, a pob eisiau chwarae gitar. Dwi'n cofio yn 64-65 yn y chreu oedd o,
a gweld o merched yn rhedeg ar ei ôl yn sgrechian. Wy'n cofio Dafydd, achos raswm i'n cofio Dafydd, dar tro cyntaf i glywed e, a iddo wneud gryn argraff, achos y gan ganodd e oedd Felin Bop. A mae drynodd e'r lle lawr. A cor ac yn y blaen, a mi aeth Dafydd nôl, ar gyfer cor, a mi ganodd Felin Bop eto. Hynny yw, oedd ei repertoire ddim o'r eang y prytynu a beth yw i nawr. Caneuon mor arbennig gydag e fel pan fod Eirian Wyn. Does dim byd i gymharu â hynna wedi bod wedyn, dwi'n meddwl. A dim ond Dafydd Iwan fydde wir yn gallu canu y math o ganeuon protest oedd e yn ei canu. Oedd e'n amlwg bod e yn gwybod lle i pitio ei ganeuon, lle i bitio'r neges, ac oedd e yn hynod o gyffroes i fod yn rhan o'r cyfnod na. Ac yng nghanol yr holl gyffro yma, roedd grwpiau'n ymddangos ym mhobman, ond nid oedd pawb yn meddu apel y ddau yma. Gen i ddim bwriad i syrthio mewn cariad, ond dyma ddigwyddodd i mi. Does na neb wedi bod, a dwi'n meddwl y bydd na neb chwaith tebyg i Tony Aloma. Roedd na rhywbeth unigryw iawn amdanyn nhw. Yna syniad beth nesaf i'w wneud, ond rhedeg ar asio bob diwrnod sy'n pasio a disgwyl am goble i ddweud. Tony Aloma. Oedd o fath o fo'n digwydd yn rhy sydyn falla. Tony'n gweithio i ffwr ar y pryd yn Lloegr, so Tony'n gweld dim llawer ar yn gilydd. Dim ond pen fydda'n amball i gynger ac os byddaf adra rhyw benwythnos a beth bynnag. Ac ar ôl fod yn ei ôl, mae'n cael gair o TWW ac excitement mawr eisiau ni fynd lawr i ganu ar y teledu. A wedyn, wrth gwrs, mae'n mynd lawr i Gaerdydd ac canu ar y dydd. Ac canu ar yr un rhaglen a Dafydd Iwan, te. Oedd ni'n medit. Mi ddoth yna gyfle wedyn i wneud record. A mi oedd hwnnw, oedd rhywbeth newydd o hyd yn rhywbeth mawr i ni, achos doeddwn ni ddim yn meddwl bod y peth yn mynd i ddatblygu o ganu mewn cyngherdda bach lleol ac yn y blaen. Cyfansol gorau sydd wedi bod yng Nghymru. Wel, byswn ni'n gweud yn llwyddiannus, really, yn ffordd oedd cyhoedd yn ymateb. Mae gynno fo un cwpled, mi ges i'r ddawn i dygaru di do, a ches i ddim mor ddawn i beidio. Ydy o fo hwnna, gyda'r pethau gorau sydd wedi cael ei sgwennu yn yr iaith Gymraeg, de. Doeddwn ni ddim yn sylweddoli be oedden ni'n olygu i'r cynulleidfa yma. Dwi'n meddwl na Tony Aloma oedd y cyntaf i gyfannu Cymru. Oedden nhw'r un mor boblogaidd ym Mhontyberem ac oedden nhw yn Llanerchymed. Dwi'n meddwl na'r secret i hynny, mae yna dipyn o flynyddoedd rhwngtha fi a Tony, wedyn mi oedd ni'n apelio at yr rhai ifanc a Tony'n apelio at yr rhai dipyn un. Diolch yn dweud bod wedi dweud. Os wyt ti wedi bod yn canu neu beth bynnag, mae yna rhyw un gant oes yn sefyll allan gyn bawb lle. Dwi wedi gweld pobl mewn dagra lawer i dros y gan wedi colli rhywun sy'n anwyl. Mae rhywbeth, mae yna gymaint o bobl wedi deimlo. Y ffordd o'n i'n ysgrifennu hi, wrth gweld, gwallu mam, a dwi wedi colli cariad. Dwi'n colli lot o'n i, dwi wir. Ac wedi ffwrdd i weithio a colli gwlad. A mae wedi cael, dwi'n credu, y deyrnged eitha i sgwennw'r caneuon. Ym Mhenros Lligwy, wrth droed mynydd o Dafon, mae taid Aloma wedi gladdu. Mae Cytgan wedi colli rhywun sy'n anwyl ar y garreg fedd. Am y rheswm fedrwn ni ddim meddwl adag hynny am ddim byd oedd yn deud yn well be oeddwn ni'n ei deimlo. Ond cyn gweld, mae'r rhaid colli ar y gost o gael ateb i'w cael. Mi ddechreuais i wneud cyfres o raglenni i bobl ifanc. Rhaglen gylchgrawn oedd i fod, meddwl am deitl iddi, beth alwen iddi. A dwi'n cofio bod yn hi Gwenlyn Parry ym Mangor. Os oedd na foi geiriau, yn gwybod be oedd y boi.
nawr tederau a enw I fi i'r gyfres yma. Ond mae yna rhywbeth ond oes ryw ddihareb, rhywbeth yn sôn am dawn a disg. A gwrth bod fi'n dweud hynny wrtho fel yna, fel dwi'n dweud yna, dyna fe, ond mae'r disg yn bwysicach tro, mae'n mynd i'n disg a dawn. A fel yna ddoth eitha syml. Oedd Ruth Price yn ddylanwadol achos oedd hi'n rheoli yr ffenest siop, ynddo? Ac mi roedd hi ar ddawn yma o spotio'r bobl ac o'i cael nhw I gymryd rhan ac o greu'r teimlad yma fod y rhaglen yma'n bwysig, ynddo? Beth wnaethon ni oedd rhydderch gyda fi'n cyfarwyddo. Ac fe ddechreuodd wneud pethau hyfryd iawn, sef cymryd ambell I record a mynd allan a gwneud ffilm fach. Ac oedd e'n dipyn o artist wrth wneud ffilm. A dwi'n licio meddwl mae dyna'r fideos cyntaf yn y Gymraeg. Roedd gennych chi gyflwynwyr proffesiynol. Ac oedden ni'n sylweddoli drwy y profiad hwnnw fod rhaid I ni yna hefyd anelu at fod mor broffesiynol ac y medra ni. A dyna oedd rhaglenni fel Disg a Dawn. Popeth ar ei dando hefyd cyn hynny, ac os gael ddeud y rhaglen radio Helo Sydach Chi, nes I gychwyn efo Gareth Lloyd. Dyna lwyddodd y rhaglenni yna I wneud dwi'n credu oedd creu galw am grwpiau. Yr aderyn mw! Doedd y pennaeth rhaglenni ar y pryd yn Erin Talman Davies ddim yn rhy siŵr o'r math yna o faes pryn bynnag. Oedd yn sicr ddim y math o faes oedd yn apelio at y fo. Ond un peth nath ofyn I mi oeddwn ni'n meddwl bod yna ddigon o ddeunydd pryn bynnag I wneud rhaglen o'r fath. A mi nes i'n dalog iawn dweud, dwi'n siŵr bod na. A dwi bron yn siŵr na mae'r ed nath lwyddo berswadion Erin Talfon I ganiatáu I ni wneud rhaglen bop Gymraeg. Fe gychwynon ni Helosach Chi 1968. Heb falle eistedd lawr a gofyn y cwestiwn sylfaenol, fedrwn ni lenwi hanner awr. A felly be fe rhaid ni'n wneud o defnyddio cerddoriaeth instrumental fel yna, di-eiriau Saesneg, I lenwi'r bylchau. Doeddwn ni ddim yn sylweddoli ar y pryd yn bod ni'n creu, os liciwch chi, ddiwylliant pop yng Nghymru. Doeddwn ni jyst yn gwneud yr rhaglen. A thra roedd Hywel a Gareth just yn gwneud eu rhaglen ar y radio, dau arall oedd i'w gweld ar y teledu. Oedd Ryan falle yn cael y clod, ond oedd Ronnie ddim yn cael digon, fi'n meddwl. Ond o'n i'n meddwl bod nhw'n bartneriaeth berffaith. Sgrifennodd Ryan ganeuon da iawn sy'n glasuron erbyn hyn, ond oedd angen Ronnie, gymaint oedd Ronnie angen Ryan, fi'n meddwl. A falle bod ni ddim wedi ystyried nhw ddigon yn y byd canu yma, meddwl amdani nhw fel comediwyr. Maen nhw'n special, nhw oedd y tops, da. Ac na I beth anghofio am cael mynd ar daith Ryan a Ronnie. Pan oedden nhw'n gwneud eu teithiau, nid fatha ni mewn nosweithiau llawan bach o'n i'n mynd iddyn nhw yn mynd ar llwyfan efo un gitar, a dyna fo. Mi oedd Ryan a Ronnie yn gwneud y daith yn iawn, mi oedd gynnu nhw hogia yn cario stwff I mewn, mi oedd gynnu nhw bomsar, ddrymer ac keyboard player, pianydd neu beth bynnag oedd o adag hynny. Ac o bob dim yn iawn gynnu nhw. Oedd y ddoi nhw yn broffesiynol. O'n nhw'n broffesiynol ar lwyfan, ar deledu a popeth yn nhw'n neud. Ond mi ddyn ni ddysgu lot oddi wrth Ryan a Ronnie. Oedden nhw'n cymryd yr gwaith yn serious dros ben. Yn y dechreuad, roedd y gitar acwstig ac yna daeth y blew. Y cwm gorau fi'n credu stofio ohonyn nhw yw bod yn bresennol yn neuadd Tregaron. Fi'n credu mae cyngerdd ar gyfer y blaid wedi, achos oedd Cassie Davies yn y drws, a ddim yn rhyw fan mawr iawn o'r blew. Eto, y ffaith bod na bobl ifanc yng Nghymru oedd wedi cael eu codi gyda grwpiau fel y Pelydrau, Dafydd yn ei anter hyd yn oed y pryd hynny, Jack a Will, y deg uchaf y Cymro, y Perlau Taf, y grwpiau ar unigolion yma oedd yn canu'n dda, fel o'n i'n gweud, gyda gitar acwstig. Ond y gwahaniaeth oedd, wy'n credu, grwpiau ar gyfer cyngherddau nhw, ac yn un benderfynol o chwarae I ddansfeidd. O fynodd rwy'n siwr gyson i'r enw, wel, tyfu nath e. A thyfu wnaeth poblogrwydd y canu ysgafn hefyd, gyda Heather Jones yn chwarae'r rhan blaenllaw. Mi cerddais heol
Wel, y peth mawr yn y chwedeggau i fi fel dysgwr oedd mynd i Glan Llyn. O'n i'n caru Glan Llyn. Ddechreuais i ar y gitar yn Glan Llyn a gweld bod hi'n gymharol hawdd i ddysgu y cordiau sylfaenol yn ddigon i fod yn gyfeiliant syml gyda'n fwyaf o ganeuon oedden ni'n canu ar y bryd. Ac oedd pobl fel Dewi Pws yna. Yn i gyd yn trio dysgu caneuon newydd a felly dwi'n meddwl dyna oedd y dechrau. Nes i ddechrau ysgrifennu can iddo i Heather a mi ddari hi ennill wobr yn y gysylltiaeth. Oedd hwnna'n eitha newydd ar y pryd, gysylltiaeth pop yn Steddfod Cyfyrddin. Oedd Geraint Jarman wedi sgwennu can newydd i fi, beth sydd i mi. Ac o'n i wedi ennill, o'n i'n syndod mawr. Meddyliwch am gan Mae'r i hun i colli iaith. A llais hyfryd, Heather. Colli tir a cholli tadyn. Wel, oedd yr actor Ray Smith wedi rhoi geiriau i fi colli iaith. Wedyn oedd Meredith Evans wedi rhoi y dôn i fi. Ac o'n i'n dweud, wel, mae'n anodd iawn rhoi hwn ar y gitar. Oedd Geraint, dwi'n meddwl, wedi dweud, wel, beth am canu fe heb y gitar? Ac o'n i'n dweud, o, bydd ddim yn swtio o gwbl. Ond yn y diwedd, o'n i'n gallu gweld bod e'n reit, oedd e'n swnio'n well. Dyma hefyd gyfnod yn osweithiau mawr. Mae gafodd rhywun y weledigaeth, beth sy'n ni'n tynnu'r holl artistiaid yma sy'n rhedeg rown neuaddau bach Cymru, tynnu nhw'n hyd o dan un to, un noson fawr ym Mhontryd Fendiged. Waw, oedd yn beth cyffroes ofnadw. Gweld pafiliwn mawr sy'n David James dal 3,000 o bobl, ddim yn unig yn llawn, ond yn orlawn pobl yn ciwo tu allan. A byddai'r nosweithio yma'n mynd mlaen byddai na ddiw, ddwsin i 15 o artistiaid. Un cynta mawr nes i ar ôl fi wneud rhyw llwyddiant lan ar y Steddfod Bangor, o'n i'n wneud pop a coffi. Pawb o Gymru na. A wastad yn cofio, o'n wedi ysgrifennu ar pob tocyn, oedd achos y beth wedi cael ei printo'n barod, right? A ar y gwylod, mewn beiro Max Boyce, a Boyce B-O-I-S. Oedd y gynulleidfa'n arbennig. O'n i'n dod i fyny dipyn i'r Majestic, a'r Plaza. Oedd Idris Charles yn trefnu'r rheini, wrth gwrs, yn dweud? Oedden ni'n medru rhoi rhyw 8 neu 9 o berfformwyr ar y llwyfan mewn un noson ynddo. Mi oedd y pinaclau pop yn cynnwys pobl clasurol yn ogystal ag canu ysgafn a chanu pop go iawn, efo Mike Stevens a pobl fel hyn. Wel, Richie Thomas a finna yn ochr arall yn canu'n straight. Un o sadwn adra, o disg y dawn yn digwydd bob mlaen. Edrych ar y sgrin, a dyna lle oedd y boi hirwall ma, Mike Stevens, yn chwarae gitar. Offrwm chwerllan ffed a diw hon. Dyna'r tro cyntaf erioed i mi deimlo bod na rhywbeth perthnasol gwerth gwrando arno fo mewn canu pop Cymraeg. Ein oes yn aros atom ni. Ti'n meddwl, mae pobl yn meddwl Dylan dath drwy yn gryf iawn, ond lot o bobl. Beth yw like-minded. Yn meddwl yr un fath, chmwyd. O'n nhw jyst eisiau dweud beth o'n nhw'n teimlo yn bywyd. A ti'n meddwl, oedd e'n fel rhywbeth o explosion o cerddoriaeth a barddoniaeth. Oedd gyda fo fantais ar rhai ohono ni oedd yng Nghymru ar y pryd, oherwydd bod o wedi bod o yma, oedd o wedi bod yn Llundain. Ti'n bod? Been there, done that, got the t-shirt. Weles i'r dyn yma efo'r het a'r poncho a'r gitar. A wedyn, nath ei ddechrau siarad a ni, os ni wedi bod yn ffrindiau erioed. Mae Meic wedi dylanwadu ar y byd pop, ond ag eto i gyd, mae e mor unigryw, does na neb yn gallu efelychu fe. Un Meic sy'n gael, byddai'r rhain gweud diolch beth am hynny. Es i trwy cyfnod pan o'n i'n meddwl bod y Cymru ddim yn gwerthfawrogi beth o'n i'n neud. Dwi'n meddwl bydd caneuon Meic yn mynd a mynd a mynd ar ôl amser i a amser Meic. Maen nhw'n hyfryd iawn.
So, nathon ni bar y menyn fel joc wedyn. Joc ar Eirin Ogan Williams. Mi benderfynodd y triawd hyfryd Mike Stevens, Geraint Jarman a Heather bod nhw yn mynd i'n honio fi bod yna rhywbeth newydd wedi digwydd. Syniad Mike oedd e, wedi gwir, oedd e wedi dweud beth am ffurfio grŵp syfdanol, grŵp hollol wahanol. Dwi'n siŵr oedd Mike mewn ffordd neis iawn yn chwilio am ffordd o gael mwy o gigs. A felly, ffordd o gael mwy o gigs oedd creu y band yma. Oedd yn gallu sgrifennu caneuon dychanol, ond hefyd yn dychanol am y sîn ei hun. Agorodd hyn y drws i grwpiau eraill, y tebod piws yn eu plith nhw. Nawr Cymru dewch yn lli, i'w rando ar fy ngân, mae rhywbeth bach yn poeni fi yn fawr. Dechreuon ni tia 68 yn Coleg Cincoed. Oedd Stan, Spartyn a finna ar yn blwyddyn gyntaf. A dyna oedd y 3 aelod gwreiddiol. A wedyn, ofynon ni'r idiot o'r drydydd flwyddyn yn uno ni, achos bod gynnu fo ganeuon. Ffordd o'n i'n gweld o'n i'n gallu cyfrannu oedd sgwennu caneuon, achos o'n i'n ffili fargu, wedi dal ddim yn gallu fargu tal o hwbles cerddor, ond o'n i'n gallu cael tunes bach syml, a wedi credu taw reina o'n i'n gallu cynnig y fwy na dim, oedd tunes bach syml, ti'n bo? Na gyd oedd chi'n neud pan oedd tebod piws yn y mewn i'r studio, oedd dweud wrth un o'ch camerau, dewi pws is yours. Achos oedd rhaid i ddilyn neu achos dyn a gwir beth nele fe, oedd wedi gwneud rhywbeth mewn rehearsal, rhywbeth gwbl wahanol wedyn banddelau yn amser y rhaglen, felly, yn fyw. Oedd rhan fwyaf peth o'n i'n neud yn tafod yn y boch, ti'n gwybod? A dyna be oedd y peth i ni, dydden ni'n mynd... Oedd o'n ofnadwy o fyr, ti'n gwybod, dydden ni'n mynd yn rehearsio llawer fel mae pobl yn gwybod. Erbyn hyn roedd agweddau pobl tuag at ganu poblogaidd yn dechrau newid. Ac yna sefydlodd Hugh a fi a Brian sain yn 69. Ac oedd hynny hefyd yn rhan o'r teimlad yma bod rhaid i bethau ddatblygu eto. Bod rhaid ni symud gyda'r oes. Bod y Beatles a'r rhain wedi symud techneg recordio ymlaen mor bell. Oedd yn rhaid i ni symud neu cael yn gadael ar ôl. Mi roedd sain yn ei ddyddiau cynnar yn cael ei weld fel cwmni ar gyfer pobl ifanc. Ac record Hugh, dŵr, yn 69 wrth gwrs, yn garreg filltir bwysig yn yr ystyr bod ni i fewn yn y byd aml drac. Ac oedden ni'n gwybod drwy Mike Stevens yn rhannol fod studios ar gael mewn llefydd eraill, bydde yn gwneud y broses yn fwy proffesiynol, yn gwneud y sŵn yn well, ac oedden ni eisiau cael yr hyn oedd ar gael yn Saesneg i fod ar gael yn Gymraeg hefyd. Tra roedd y Beatles wedi creu argraff ar berchnogion cwmni sain, roedd yna ferch ifanc o Gymru yn creu argraff ar y Beatles hefyd. Ar tro nesaf, cawn weld cwmni sain yn mynd o nerth i nerth, ac yn ei sgil, y canu protest yn datblygu wrth i do newydd o artistiaid ifanc geisio gwireddu'r freuddwyd Geltaidd.